Интернеталда жаниб гьел вагьабиял абурал чагӀазда дагӀба гьабизе бегьулищила? Цинги дагӀба лъикӀаб жо гуро шаргӀалда. Цинги хӀужжаялдалъун, цинги гӀелмуялдалъун, цинги гъолда релълъаралъун бугеб гӀакълуялдалъун, накълуялдалъун, нилъеда лъалелъун бугеб жо, интернеталда букӀананиги, телевизоралдаса букӀананиги, тӀохьода хъвай-хъвагӀай букӀананиги, данделъараб бакӀалде вагӀза-насихӀаталда букӀананиги, гьеб жо Аллагьасул диналъул хӀакъаб рагӀи чияс абизе ккола. Бицине ккола, хъвазе ккола, лъикӀлъиялъе кӀвараб жо инса-инса гьабизе ккола. Жего дагӀбаялде буссунеб жо гьабизе бегьуларо, хӀужа гьечӀеб жоги гьабизе бегьуларо, билълъанхъулеб къадаралъ гурого цо ишалда гъорлъе лъугьинеги бегьуларо. Билълъанхъулеб къадаралда. Билълъанхъуларелъи лъанани, чияс жо тезе ккола. Тезе ккола гуроха, тезе бегьула. Зарал кколелъи лъанани, тезе ккола. Зарал асул жиндирго нафсалъе, жиндирго малалъе, жиндирго честалъе, жиндирго цинги семьялъе, цинги сахлъиялъе, цоги сундул рахъалъ батананиги, цинги зарал кколелъи батанани, доз гьабулелдаса, цинги долъул зарал кигӀан бугеб, нилъеца данде гьабураб хӀалтӀул хайир кигӀан бугеб, гъолъул щиб эффект бугеб, долъул заралищ бугеб, хайрищ бугели балагьун борцун, роцатӀ гьабизе ккола щибаб жо. ДагӀба шаргӀалъ беццуларо киданиги, дагӀбалъ питналде рачуна. ДагӀбалъ питнал мацӀги букӀине ккола чиясул шаргӀалъул нухда бугеб, жиндирго эбелалда, жиндирго инсуда, жиндирго вацалда, жиндирго яцалда бицунеб гӀадинаб тамах мацӀ букӀине ккола эмен чӀварав тушманасдаги бицунеб. Гьеб жо буго, диналъул къагӀида буго гьеб. Диналъул къагӀида. Цинги Бичасул авараг дове ТӀаифалде, дозе дагӀват гьабизе араб мехалъ, доз, цинги мун нижехъе щай вачӀарав, дурго инсул росулъ ругел гӀадамал ахӀе дурго диналде, дур инсул росулъ ругез къватӀи гъедал мун нижехъе щай вачӀарав, гьез къабул гьабулареб жо гьабизе ниж дуе щал абун кӀалалги гьикъун, цинги къабулцин гьавичӀого, къватӀивги къотӀун, тӀаде жоялъа хадув гӀисин лъималги ритӀун ганчӀал гьечӀезе, ахӀмакъзабиги ритӀун ганчӀал гьечӀезе вачахъана Бичасул авараг. Гьесие цинги Аллагьасул рахъалъан Жабраилги витӀун, гьадаб мегӀер тӀаде бегизабилищил гьезде. Цинги гьел дуде гьеб, цинги мунги къватӀи къотӀарал, духъги гӀенеккичӀеб, дуе заралги гьабурал чагӀазе, дудаса биги тӀинкӀизабурал чагӀазе абидал гъос абуна щиб? Гьел чагӀазе гьеб зарал гьабизе дун рази гьечӀо. Гьел чӀвазе хвезаризеги рази гьечӀо. Жакъа гьел гьединаб дин исламалъе заралиял ругонаниги, гьел цереса ун эзул хадур рачӀарал наслабигӀаги дин исламалъе пайда ругел рачӀине абун хьул буго дир. Гьедин те гьел абунила гъос. Жакъа нилъесаги гъодинаб сабруги букӀине ккола, гъодинаб хӀелмуги букӀине ккола, гъодинаб цинги жо билълъанхъулеблъун бугеб, тактично гьабулебха билълъанхъулел варианталги рукӀине ккола нилъер гьарулелха. Нилъер жакъа цинги нилъер чӀухӀалда рекъарал жал билълъанхъулар. Вагьабиял руго, вагьабиял, гьездаги букӀине гӀайщи. Долги цинги заманалъун унти буго гьеб. Нилъеца чи унтанани щиб гьабулеб? Унтарав чияс релълъун чехь унтани чи, я бетӀер унтаниги чиясул, грипповать гьавуни чиясул, цинги нилъ рокъор ругеллъун унтичӀей чагӀаз гъосе адабги хъулухъги гьабулари. Гъосул гӀамал-мекълъиялдаги, гъосул цинги рокьукъа рагӀабаздаги роцин гьабули нилъеца гьабуларо. Унтун вугелъул нилъеца просить гьабула гъосе гӀемераб жо. Гъосул манзил-къокълъиги, гъосул гӀамал-мекълъиги, гъосул цинги чорокаб кӀалги, цинги гьечӀеб сабруги, унтарав чи вугин нилъеца гъосе списать гьабула гъосул гӀемераб жо, цинги гъосда нилъее сабруги гьабула. Гьаб рухӀияб унтиялъ унтарал чагӀиги, мекъи ккаралъун ругел чагӀи киниса ратананиги, нилъеца гъозе нилъеда рокъоса ватаниги, мадугьалихъа ватананиги, росулъа ватананиги, рас цинги гъов чи унтун вуго, цо унтуца унтун вуго. Нилъ унтани нилъее гьабизе бокьулеб жо нилъеца гъосе гьабизе ккола. Мисалалъе, чиясда божи букӀунарелъул. Ман гӀаба гӀиба абула. Нилъеда цо жоялде гӀайиб чӀванани, цо пуланалъун бугеб жоялде. Цинги гӀайиб чӀвачӀо тезе ресги букӀараб, доб гӀайиб битӀизабизе ресги букӀараб, битӀулеб вариантал гьаризе ресги букӀараб. Гъодин, цинги прямо гӀайиб чӀван теялъ, цинги гьадаб нилъеца какараб, гӀайиб чӀвараб гӀайиб нилъеда жаниса къватӀиб баккизе бугела кидал баккунги. ГӀайиб чӀвазе чияс кколаро, гъибат гьаризеги кколаро, бугьтан бицизеги кколаро, амма жо битӀизабизе ккола. БитӀулеб варианталалъун гьабизе ккола, питналдеги ккечӀого, дагӀбалдеги ккечӀого, жиндирго напсалдаги хӀинкъичӀого, малалдаги хӀинкъичӀого, цоги тӀаде бачӀун заралдаги хӀинкъичӀого, цинги гъорлъ кӀиялъего роцинги гьабун жо битӀизабизе ккола. Рес бугеб хӀал жо битӀизабизе хӀалтӀе. Цинги Аллагьасе гӀоло гьабе гьабулеб жогиха. Нилъго руго, нилъерго принципазеги, нилъерго цоги, цоги-цоги мурадазе гӀоло гьабичӀого, Аллагьасе гӀолон гьабе. Гьабулеб сабруги Аллагьасе гӀоло гьабе. Цинги нилъее ккараб заралги нилъеца Аллагьасе гӀолон баче. Гьеб нилъ Аллагьасе аскӀов цинги нилъее даража букӀине буго. Цинги дозда аскӀо гьабулелъун бугеб сабруги Аллагьасе гӀоло гьабе, гьелъул нилъее цинги Аллагьас аскӀо ажру букӀине буго.